Dalam beberapa kasus medis, batuk kronis bisa dipicu oleh asam lambung yang naik ke kerongkongan. Batuk kronis juga bisa dipicu oleh asam lambung yang naik ke tenggorokan. Nah, kalau batuk kamu gak sembuh-sembuh, jangan cuma fokus ke tenggorokan. Bisa jadi sumbernya dari lambung loh. Asam lambung yang naik bisa picu batuk kronis. Makanya perlu dijaga dari dalam. Yuk, pilih VitaGerd dengan Nen Ultimate Botanical Blend yang 100% herbal alami meredakan gejala asam lambung. Sudah diulas juga loh di Alo Dokter. Yuk, tunggu apa lagi? Klik link di bawah sekarang ya.